tau ʻoku tau ia ʻi he ʻaho ni. Fakatahataha ʻi he ʻaho ni, ko e hū mai pē fakataha ko kinautolu te nau ʻuluaki nofo ʻi he tēpile, ʻo kātaki fakamolemole. Ko e faingamālie ki he kau fakataha ke nau ʻuluaki nofo ʻi he tēpile. Mo meʻa atu pē ki he tēpile, mo meʻa te tau haʻu kotoa pē. ʻI he nofo ia, hili ko ia, tau toki tātāpuni atu. Pea hoko atu ai pē ʻa e houa ʻe 2. Mālō. Mālō. ʻIo, DJ, taʻe pē ʻatau ke fahima. Mālō. Kole atu ki he kau fakataha. Kole atu ki he kau fakataha mo kātaki ʻo meʻa atu pē ki he kau tēpile. Kau fakataha mo kātaki ʻo meʻa atu pē ki he kau tēpile. Mālō. Mo kātaki kau fakataha. Kau fakataha mo meʻa atu pē ki he kau tēpile, ka tau hoko atu. Mālō, mālō. Mo kātaki, kātaki kau fakataha, meʻa atu pē ki he kau tēpile. Mo kātaki. Mo kātaki kau fakataha. Meʻa ki he kau tēpile, kau tuai pea kau tō meʻa mo tō. Mālō, mālō. Mo kātaki ala, kau fakataha. Kau fakataha, mo meʻa hake ki he tēpile, ka tau hoko atu. Mo kātaki, mo kātaki kau fakataha. Kātaki meʻa hake ki he kau tēpile, ka tau hokohoko atu. Mālō. Mālō, mālō. fakataha tēpile. ʻIo, mālō kātaki, kiʻi fakaongo mai ke tau kau fanofonofo ʻi he tēpile ko eni ki lalo, ʻosi mahino pē ʻolunga, ʻa e kau pule ʻa e houʻeiki. Ko e tēpile ko eni kuo hoko mai muʻa. Ko e tēpile ʻa e kau faifekau pāloti ko eni ʻe lau atu mei Sene, Tīmote, Mansio, Heamasi, pea mo Kātoa. Melipoane, ko ʻIsi, ʻIki, Kefu, pea mo Vili. Fetuʻu, ko Sami, ko Sifa Vunga. Pea mo e kau ʻosi mahino pē ʻolunga ʻe houʻeiki, ʻAlisi, pea mo e kau faifekau hoa e kau pole. Ko ʻIata, Mahola pea mo Seini. ʻE tēpile ko eni muʻa ko eni. ʻO kātaki ʻo ko e maʻu pē hoʻomou fanofonofo, ko e vave ia ʻa hoʻomou ʻetau kamata. Mālie, kātaki fakamolemole. ʻOku ke feinga ange ʻo lava lea lelei. Kole fakamolemole atu ki he punake mei Melipoane, kei tuʻu kae anuanu. Kātaki ʻunuʻunu mai mo hoʻo kau hiva, ke tataki mai ʻetau hiva. Kole atu e tangataʻeiki ke, ʻoku ʻi heni ʻa kei tuʻu kae anuanu. Mālō, he teu ke tataki mai ʻetau hiva. ʻIo, fakamāʻopoʻopo mai e kau ʻanitema Melipoane. ʻIo. Ko e ʻaho ē naʻe fai hono ʻānaua. Ko e ʻaho ē naʻe tekenaki e funga ʻo e taʻeʻiloa mo e taʻokakapa. Kuo tau holo taula ʻi mai mo ola ʻa langi. Kuo haukaka e ngaahi vahefonua ki he ʻapi ko Fanongo-lelei, kei vilingia hono ʻotu fuka, kei fakaola pea ʻalaha e maʻimoa, pea mo e fakaola naʻe ongosia, fakapā mei Haʻa Fakahenga. Fakafetaʻi kuo tau holo taula he ʻapi tupuʻa, pea kuo mau lava atu. Ke fai haʻatau lotu. 503 e himi ko e Mita Lōloa. 503 e himi ko e Mita Lōloa. Kātaki e kau hiva mei Fuane, tataki mai ʻetau hiva. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e langi, heʻene tauhi mai ʻetau fakataha ni. 503 e himi ko e Mita Lōloa. Tau kamata e hiva mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e langi, heʻene tauhi mai ʻetau fakataha ni. Kuo teu ʻa e ʻofa ni ko e fakalāngilangi ʻa hoʻo ngāue lelei kuo fai ʻe ho siasi. Esipausi, ʻo ka maʻu ʻe ʻEiki e ʻofa ʻoku tuku ni, pea ke tāpuakiʻi ke maʻu ʻa e mālohi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai, ka ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio ʻi ho ʻafioʻanga na, ʻoku ʻikai ai ha meʻa ia ʻe ʻalu lilo ki ho fofonga. He ko e ʻOtua ʻo e kamataʻanga, ko e ʻOtua ʻo e lolotonga, pea ko koe pē ʻe aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Ko e ʻOtua lahi, ʻa ia ʻoku lea ki ai ʻa e folofola, naʻe teʻeki ai ke fakafuofua ʻa e langi mo e fonua, kuo ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona ia. Mau tāpafua ho huafa māʻoniʻoni he ʻaho fakakoloa ko e uike fakakoloa kiate kimautolu ʻemau ngāue ʻi he sino hā mai ʻo e ʻAfiona ka ko e Siasi. Ko e hā ha meʻa te mau fakamatala he ʻao ʻo e ʻAfiona he ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Selupimi mo e Selafimi ʻoku nau fai ho fakalāngilangi. Pea hiva fetaliaki e ʻāngelo, kau ʻāngelo hositē loto langi, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova. Kau fefakamoʻoni ʻaki he hala fononga, naʻe tupunga pē mei he ʻAfiona, pea ʻe noa pē ia mei he ʻAfiona, pea ʻe iku pē ki he ʻAfiona ʻa e meʻa hono kotoa pē. Fakafetaʻi kuo ke hanga ʻo fakatokamālie ʻa e vaʻa hala tokatāmaki, kae fakahoko lelei ai e ʻamanaki ʻa e vaivai. Mau pāʻehe ai ke mau fakamoʻoni, ka hangē tofu pē ko e ʻakau ʻo e moʻui ko homau ʻofaʻi. Fehuʻi kiate kimautolu naʻe tuʻunga nai he hā ʻemau hao mai pea mau kau ai ʻi he uike, pea mo hono maʻalali ʻa e fakahisitōlia e fononga ʻo e moʻui kuo mau fai he kiʻi siasi mo vaivai. Mau fakamoʻoni ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻaloʻofa kuo ne fai maʻa kimautolu. He ʻoku lea ki ai ʻa e folofola ʻoku tatau e ʻofa ʻa e ʻAfiona mei loto langi na ki māmani. ʻAve ai ʻemau ngaahi angahala ʻo hangē ko e mamaʻo ʻa e hahake ki he lulunga. Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau fakamolemole atu ki he ʻAfiona naʻa kuo tō mamaʻo haʻamau fakafeangai. Mau ʻilo fakapapau ka hoko mai ho houhau ʻe tuʻutāmaki ai kimautolu he fononga. Ka ʻe tuku muʻa ke fakalālalo atu homau fatongia ka lele leva atu homau vaivai he taʻataʻa naʻe tafe ʻi he kolosi Kalevale. Feʻunga ʻānoa ia ke mau hū fakaai he fononga ʻoku mau fai. Mālō ʻoku fakalaumālie lelei e houʻeiki he houa ʻoku mau ʻi ai. Fakafetaʻi, malu pea kātoa ki he fononga lelei mo haʻa matāpule. Mālō e faitāpuekina lelei ʻa e siʻi kau faifekau pule ʻo e ngaahi vahefonua. Kau hapai hake ʻa e vahefonua ʻo Sete kae ʻumaʻā Mōsese Akalo mo e tataki ʻoku fai. Hio mai ki hoʻo tāpuaki ʻEiki, ʻosingamālie ʻa e ivi pea mo e mālohi. Koeʻuhi pē ko e lelei ʻo e ʻAfiona. Manatua muʻa Fīnau pea mo e fale. Kuo pouaki ngāue ʻoku fai, Tamai, ko e fai pē ko e lelei ʻo e ʻAfiona. Pea kuo mau mātā e lelei ko ia, ʻo hangē ko ia ko e ngaahi nima ngāue kuo foaki he vahefonua. ʻIkai ke mau ala malava ke fakamatala, ko e hangē kuo vale homau ngutu he mau vakai ki he ʻau manafa. ʻA e mohu kuo tokonaki ʻe he ʻOtua, neongo e ʻalotāmaki e fononga he tuʻutuʻuni ʻo e māmani ko eni ʻoku fononga ia. ʻAlotāmaki pē ia ki hono ʻalunga, ʻalomālie pē ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻoku laumālie lelei e tataki faifekau pule ʻo Vikatōlia. ʻOfa pē ʻia Sione, kae ʻumaʻā e siʻi kāinga kuo fai mai e kaukaha koeʻuhi ko e fatongia ʻoku mau feia. Manatua pē muʻa mo e tataki faifekau pule ʻo Pilisipeni kae ʻumaʻā e siʻi kau fononga mei ai. Ko ʻemau feʻunga taha, mau fefakamoʻoni ʻaki ko e kaungā pilikimi kimautolu ʻa e ʻAfiona. ʻOku na fakakātoa e siʻi toenga e kiʻi kāinga mo e fānau kuo lava mei he toafa. Ke mau ʻunu mai, koeʻuhi he ko e kiʻi taimi siʻi pē ʻemau fononga. Ka kuo ke teuteu ʻo tau ia pē mo homau vaivai. Fakafetaʻi kuo ke fakaikunaʻi kimautolu mei he fakataha lahi, mei he kamataʻanga ʻo e pongipongi ʻo e ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Fai ai hono ngaahi lakanga ʻo e fili lakanga mamafa mo e kinautolu ke nau tataki e fungavaka ʻo e siasi. ʻEiki, lava kotoa pē ia ko e ʻAfiona ʻoku tape. Ko eni kuo mau fou mai ʻi he ongosia kuo tuku homau ʻao ko e kāingalotu eni ʻo ʻEmatoni ʻi hono talanoa. Kāingalotu ʻo Pulekitauni ʻoku nau folanima he ʻaho ko eni. Tamai, ko e hā ha meʻa te mau fakamatala, he ko e tokaimaʻananga, he ko e ʻaofinima ʻo e masiva. Ka ʻoku ʻikai ke lava e masiva, nau lau e koloa kuo ke foaki maʻa kinautolu. Tamai ʻaloʻofa, ka ala homau nima ʻo veki siʻenau ʻofa, fou mai muʻa hai fakaʻotua. Tokotoko ʻaki e fatongia ʻo e ʻaho, pea pehē ki he pō ʻoku mau ʻeke ke mau fou atu ai. Uike mo hono fononga ʻa e tau ʻo pē mo e ʻAfiona. Mau lotu ia mo ʻemau hū ki he ʻAfiona, tuʻunga mei ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau loto. Fakatapu atu ki he Siasi Pakola, houʻeiki. Tapu atu ki he kātoa ki Fanongo Lelei, kātoa ki Nāsaleti, kātoa ki he toafa Uēsite, Tuʻātauhifonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo ʻIsileli, Mōsese Fekau, faifekau pule ʻo Vikatōlia, Sione Seilaulo, faifekau pule ʻo Brisbane, Mōsese Ueleni, mo e faifekau pule ʻo Pēti Taninoa. Fakatapu atu ki he kau faifekau pāloti, Talāsiti, kau Talāsiti Lahi, ʻa e kau fakafofonga, ko e kau konifelenisi kakato ʻo e ngaahi vahefonua ʻo ʻAositelēlia. Tuku muʻa ke u fakaʻaongaʻi atu ʻi he ʻatā malu kakato ʻo e lotu mo e fonua. Kae tuku ke u fai talangofua. Lelei ange talangofua ʻi he fai ʻo e feilaulau ko hotau talaʻia. Ke u fakaʻaongaʻi atu pē muʻa ʻa e tuʻutuʻuni kuo hifo mai ʻe he pule ʻo Niu Saute, ke fakakakato atu ʻa e talitali lelei ʻo e ʻuluaki ʻaho hono fuofua ʻa e konifelenisi hono 91 ʻo e kiʻi funga vaka ʻoku tāmate ʻo fai. Ko Takau he lau, kuo ta vilingia he langi lau, Niu Saute, ko e tala fatongia ena naʻe ʻave, ʻo hangē ko e tala naʻe fai ʻe Sehu Sonatapu, heka mai ke ta ō, ke ta ō, ke ke ʻalu ʻo mamata he faivelenga. Koeʻuhi ko Sihova. Melipoane, ko e matangi mālohi. Brisbane, ko e tapakaki ʻa e sitalione ʻa e toafa Sāhala, ko e tamaiki mei he Uēsite. Mou heka mai ke tau ō ki Niu Saute. ʻOku kei tuʻu pē Kūfā, ko Ava Humalu, Funga Vasivasi, ke fakaongo mai ki he ʻotu lāua ʻa e fatongia ʻo hotau ʻaho, pea mo e talitali lelei ʻo e ngaahi vahefonua, ke tau hiki fatongia ki he ʻuluaki ʻaho ʻo e fuofua ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi. ʻOku hangē ko e tala ko ē ʻo Maukakala, talu ʻene fai fatongia ʻo kei lautohi puleʻanga. Tangutu pē ʻi muʻa, ka ko ʻene kui naʻe fanafana meʻa mei mui. Pea pehē ai leʻo ʻe au ko eni. Ko e fakaongo atu pē ʻa e tuʻutuʻuni, he ko e ʻaho eni e pule vahefonua. Neongo kuo ongosia e sino, pea kuo maki kautaha he mānava hangē ko e sisi e ʻea kau Tonga. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku fai atu ai e fai fatongia ki he motuʻa taʻeʻiloa ko eni. Fakahoko atu pē ʻetau ngaahi fai fatongia e tangataʻeiki pea neongo heʻikai tatau. Ka ʻoku tali pē e tuʻutuʻuni, he ko ʻete fokoutua heni, ko e tali pē ʻo e fekau. ʻOatu e talitali lelei kimoutolu, pule vahefonua pea mo e vahefonua ʻe hiva ʻo Niu Saute. Pea kuo kamata pē, naʻa ku pehē kuo tau hoa, ʻoku ʻomai ʻa e tama lahi, haʻu mo e kiʻi leka ʻo Nahoa, ka ʻoku ou sio au ki he ʻaho ni ko e hangē ha ongo māhanga. Hangē ʻoku ʻena tuʻu ʻa e ongo vāhenga ko e vāhenga eni ʻo e Senitā, Faifekau Vāhenga ʻAkuila Lamulo, Setuata Kelepi Liahona. Pea ʻi hoku toʻo hema, ko e tafaʻaki ia ʻa e Siasi Vāhenga ko eni ʻo Blacktown, Faifekau Vāhenga Peleti Fekitoa. ʻIsa, kāinga ʻo e ʻapi ko Haʻa Vāhenga. Ko hono Setuata, ko e Setuata Fakakonifelenisi, ko Tēvita Toutai ʻOlepo. Pea toki ʻi ai pē honau fatongia ke nau, ka ko e meʻa foki ʻoku nau lave atu ki ai ʻaneafi, ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ia ʻa e pule vahefonua. Ka ʻoku ʻi ai haʻo polokalama, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ke fakahā, ʻofa mai kau vāhenga, ʻomi ki he tēpile ʻa e pule vahefonua. ʻOku tau lele atu ki Tonga he konifelenisi, ʻoku ʻikai ke toe haʻu ha kolo tali, pe toe haʻu haʻane faifekau ʻo ui ʻaki haʻane polokalama. Ko e polokalama kuo ongo ʻi he pangai ʻo fanongo lelei ʻi he ʻaho ni, ko e polokalama ia ʻa e pule ʻo e vahefonua. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau hoko atu, ʻo mahino kau tangataʻeiki faifekau, ko e hā hoʻomou fokotuʻutuʻu, ʻomi ki he tēpile ʻa e pule, ʻo fai, ko e leʻo pē ʻe ongo atu mei heni. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu, mo e talitali lelei ʻa e ngaahi vahefonua, kau pule, mo hono kau pāloti, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga. ʻOku ngana pē ʻa e ʻaho ia, ʻomi hono ʻea ʻo fungani pea haohaofana. Hono meʻatokoni ʻoku hangē naʻe toki hiko mai pē mei he ʻōvani. Pea ʻoku māfana, ʻoku mokomoko, ʻoku holo, fakaholo ʻilo ʻaupito, ʻaupito. He ʻoku tākaua pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Holo taula pea holo ʻi Tonga, ʻi he fungani ʻo e ʻaho mo e hiki fatongia ʻoku tau fai. Mālō ʻaupito. Fakamolemole pē kau fakatulou atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga ni. ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatau atu e malumalu ʻo e fakatapu kuo fai hono ongona. Houʻeiki, Maʻa Siasi Pakola, tapu atu ki he Faifekau Pule ʻo Vikatōlia, ko e Faifekau Tokoni Sea ʻo e Konifelenisi ʻi he Vahefonua ʻo ʻAositelēlia. Tapu atu ki he Faifekau Pule ʻo Niu Sauele, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Kuinisilani, pehē ki he Faifekau Pule mei Pēthi, mo e kāinga kotoa kuo lava mai ke fakakakato e konifelenisi kakato ʻa e Vahefonua ʻAositelēlia. Tapu atu ki he ongo kalasi, ʻa e lahi ʻo e siasi, ʻa ia ko e mataʻikoloa ʻo e Vahefonua ʻAositelēlia. Talu ʻetau fāva matapā ʻo ʻetau kau atu ki he talahaka e ʻotu kaveinga fakavaka Siasi ʻo Tonga, ʻoku kei lau maʻu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tapu atu ki he kau faifekau pāloti, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga fili. Pehē ki he kāinga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha, Sola mo Apulangi, mo e kāinga kotoa ʻo e siasi, tau kau fakataha heni. ʻOku ou mātuʻaki fakamolemole atu, Sekelitali, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Niu Sauele, Ka u tala pē muʻa haʻaku kiʻi tau laka hē. Ke u fakakakato atu e fatongia ko eni. Fakahoko mai ia mei he kau tokoni sea ʻo e konifelenisi ʻi he vahefonua ʻAositelēlia. Ke u fakahoko atu pē muʻa ha kiʻi konga siʻisiʻi ʻo e fakaikiiki ʻo e kamataʻanga ʻo e konifelenisi ʻo e ʻaho ni. Hangē pē foki ko ia kuo mou tokameaʻi, naʻe kamata e konifelenisi he pongipongi ʻaho ni ʻaki hono fili ʻo kinautolu ke tataki ʻa e konifelenisi. Pea kamata mei hono fili ʻo e kau tokoni sea, kau tokoni sekelitali, kae ʻumaʻā e kau sea, ke fai e fili, pea nau fakamāʻopoʻopo fakahoko ke fakatahataha ki Tonga. Naʻe fakamoʻoni ki he fili kuo fai ʻe he vahefonua ʻAositelēlia, ko e Faifekau Pule ʻo Vekatōlia, ko e tokoni sea ia konifelenisi ʻAositelēlia. ʻOku tau fiefia, ko ʻetau fānau tama kuo ola. Ko e talanoa ʻo Vekatōlia, ko e kolo ʻo e matanga. Pea ko hotau fatongia ia, Sene, ʻe ʻilo ha fungani lelei ʻi ha lalo ni lelei. Ko e koloa ia tonu ke tau tala hake ai. Naʻe fakakū pē ʻanepē ʻa ʻetau teleofi atu he lautele. Pea lau ha fika, kae muʻaki ai koe mo au ʻa e faʻahinga taʻeʻiloa. Ko e polopolo taʻu, ko e fai meʻa foʻou, pea mo ʻetau lalaka ʻi he ngaahi fakangatangata ʻa e Kōviti-19. Ka ko hai koā ʻe lea? He ko hai koā te ne toe hakeakiʻi koe mo au? Ko ʻeta mātā pē ʻa e siʻi tohi feʻunu naʻe fai hota loto fale. Ko e koloa ia ʻoku tau fiefia ai he ʻaho ni. ʻEne fili ai pea mo e niʻihi ke nau tokoni sekelitali, ʻo fili ai e motuʻa ni. ʻE ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fai atu ai e fatongia ko eni. Fili ai pea mo e tokoni sekelitali, ʻEiki Kātoa, kae ʻumaʻā ʻa Folau. ʻOku mau fai fatongia, tokoni sea, fakakakato e fatongia ʻo e konifelenisi ko eni. Naʻe hoko atu e fili ʻa e palesiteni, ko hono fakaikiiki ʻe toki ʻomai he tau miniti. Naʻe toe ʻave e konifelenisi kakato mei Tonga ki he ʻotu muli, ke toe fili ʻa Faifekau Toketā Tuʻipulotu Kātoa, ke ne hoko ko e palesiteni ʻo e Siasi ki he ngaahi taʻu ko eni ka hoko mai. Naʻe fai mo e ngaahi fokotuʻu ke fili kau sekelitali naʻa nau taki e fakataha mei Tonga, naʻe toe fili pē ai ʻa e sekelitali lolotonga, ʻa e sekelitali pule, ʻa Siosiua Siolaʻa, ke ne hokosi ʻa e lakanga ko ia. Pea tokoni atu pē ki ai ʻa Sione Veikoso, ko e foha ʻo Sami Veikoso, ne fakamatama ki he ngāue Potungāue Telefoni ʻi Tonga. Pea kuo fili ke kau he tokoni ki he ngāue fakasekelitali. Kuo ʻi ai e kau sea mei he ngaahi vahefonua muli, pea kuo ʻi ai mo e kau tokoni sekelitali ʻo hangē ko ia ʻoku mau fai. Naʻa mau hoko atu ki he fili ʻo e kau talāsiti, pea ʻikai ke u toe lave atu au ki he kau talāsiti mei he ngaahi vahefonua. Ko ʻetau kau talāsiti mei ʻAositelēlia, ʻa Maʻasi Fīnau pea mo Siaosi Pakola, naʻe toe hoko atu ʻi he talāsiti ʻi he toe taʻu ʻe fā. ʻE totonu ke tau fiefia. ʻE totonu ke tau haka he langi kuo tau. He neongo e ʻunu mai ʻa e tau fakafekiki, ko e hā ha meʻa ʻoku ʻilo ai kitautolu? Moʻoni e lea fakafolofola, faʻahinga naʻe takaofi pē ʻi he tuʻa ʻo Sīsū. Ko e hā haʻaku ʻaʻahi? Ko e maama e folofola ko hotau koloa ia. Ko e mataʻikoloa ia kuo toe fai ai hono fili ʻa ʻetau ongo tamaioʻeiki ko e sevāniti, talangofua maʻatautolu, ke fakafaingofua e meʻa kotoa mo e siasi. ʻA ʻetau ngaahi meʻa fakakelekele, ʻetau ngaahi meʻa fakanao, tau monūʻia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha fonua kehe mei Tongatapu, ʻe ʻi ai ha fakafofonga talāsiti ʻe toko ua mei he ngaahi fonua ko ia. Ka kapau te u pehē ko e tanu lea, pea ʻe hā? Te u fanongo ka tau pehē. Tau hapai ʻo tuku ki ʻolunga, he naʻa tau lotu pea hūfia. Ko e moto mo e koloa ʻetau fahu, ko ia ʻoku tau mātā hono ola. ʻE ʻikai ha kolekole ha tangata, ka ko ʻetau kolekole ʻoku fai he ivi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he kāinga kotoa pē, mo e kau faifekau kuo mou ongosia ʻa e tēpile ʻo e efiafi ni. Mālō hoʻomou okooko, mālō hoʻomou ʻosi ivi, pea mo tuku hoʻomou kavenga, mo hoʻomou meʻa kotoa. Kae moʻoni e lea ʻa Paula, tā ko e fai kotoa pē, ʻe ʻikai mole taʻeʻaonga. Kau fai pē muʻa ha kiʻi fakamālō, ko e talanoa ʻo e fononga ʻetau fānau mei Haʻapai, ke nau fononga mai ke tauhi e kolotau ko Hule mei Hihifo. Ko e taha e ngaahi kolotau fefeka ʻaupito. He ko e kolotau ko eni naʻe veteki ngataʻa hono kau toʻa. He tuʻutuʻuni ʻetau fānau ʻetau tahi mei Haʻapai ke fakaheka. Ke nau fakaheka mai ʻo afe he kolotau ko Hule, pea nau taaʻi e kolotau. Pea ʻosi e tau, pea situʻa mai e kau toʻa, fakalea atu e toʻa ko ʻAkuila. Ne fakalea atu ki he siana toʻa mei Haʻapai. Ko koe naʻa ku ke kafo. Pea tafoki e toʻa ʻo lea mai. Ko e hā e meʻa ʻoku ou kafo ai? Pea lea atu ʻa ʻAkuila, vakai ki ho nima ko ena ʻoku tafe mei ai e toto. Pea toʻo hake ʻe he toʻa hono nima. Pea hanga mai kia ʻAkuila, pea tō mai ʻene lea. Ko e ʻuhinga naʻa ku haʻu ai ki he tau, ke ʻoua naʻa ʻulungia. Kau haʻu ki heni ke u ikuna. ʻE fanongo atu ʻa Tāufaʻāhau ki he fehuʻi ʻa e ongo toʻa. Pea lea atu ʻa Tāufaʻāhau, ʻe kamata he ʻaho ni ʻo ui ai pē ho hingoa ko Lie Mālohi. ʻE ʻikai te ke toe Lie, ka te ke Lie Mālohi, he naʻa ke haʻu ke ke mālohi. ʻUhinga ia ʻetau kau he Siasi Tonga. ʻIkai ke tau lau haʻatau ongosia. ʻIkai ke tau lau haʻatau mamahi. ʻIkai ke tau lau haʻatau masiva. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fai, ke tau ikuna hēvani. He taimi ʻe tō ʻa e Kōviti 19, naʻe ʻi ai e mahaki fakaʻauha naʻe tō ʻi loto Selusalema. Pea tā mai fakamatangi, ʻo vilo takai hake mei Peasipa, hake ki Tani, pea hifo mai, pea sio ʻa Tēvita ki he fakailifia ʻo e tō ʻa e mahaki, pea haʻu ki he palōfita, ke talaange palōfita, fakatoʻotoʻo, fai ha feilaulau. Hū ʻa Tēvita ʻo sio, tuʻu e ʻāngelo ʻa Sihova mo ʻene heletā he funga māʻolunga. ʻOfa ʻene heletā ke ne fakaʻauha leva Selusalema. Pea haʻu ʻa Tēvita ʻo feilaulau. Ko e ʻāngelo naʻe tuʻu he funga moʻunga, ko e moʻunga ia naʻe hili ai ʻe ʻĒpalahame e hele ke hili hifo ki hono foha ko ʻAisake. Pea manatu e ʻāngelo ki he hili ʻe ʻĒpalahame e hele. Pea folofola ʻa e ʻOtua, fakaʻatā leva ke ʻoua naʻa faifai ke ʻauha e fakaʻauha ʻo Selusalema. He kuo ʻosi honau ivi mo honau kakava, hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua. Kau ongosia, ʻofa ke tokoni kiate kimoutolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne fai tokoni haʻamou masiva, haʻamou ongosia. Ko e koloa ʻoku fai ai ʻetau fiefia mo ʻetau mālālī, he ʻoku tau kei kau mo Sihova. Fānau ʻaupito kiate kimoutolu ʻoku mou lava mai. Fānau kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou folau mai mei he ngaahi vahefonua. Fakatauange ke tau hokosi ʻa e konifelenisi ko eni he melino mo e fiefia. Leveleva e malanga, ʻoku ou tuʻa ʻofa atu. ʻAupito ko e lea ai mo e tala fatongia mei he Sekelitali ʻa e Konifelenisi. Pea ʻoku ou fakamāfana, ko e pehē ke fēfē ke tau fakasiʻisiʻia, ko hai te ne fakasiʻisiʻia e ʻaho mo hono mahuʻinga. Fononga ko e hiki lā ʻetau konifelenisi hono 91, ko hai te ne fakasiʻisiʻia. ʻOku hā mai pē ha ngaahi meʻa ko e ʻuluaki, kae ʻikai la e tangataʻeiki. Ka neongo ia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fatongia ʻo e ongo vāhenga ki he ʻaho pea mo hono kātoanga. ʻIkai ke ngata pē heʻena teu e tēpile ʻo hangē ha tēpile mahutafea, ka ʻoku na toe loto pē ke toe fai e fakalāngilangi pea mo hono ngaahi kau polopola. ʻUluaki ʻo e kau polopola, kau polopola ia ʻa e tangataʻeiki palesiteni ko e sea ia ʻa e konifelenisi ʻo e 91, Toketā Tuʻipulotu ʻIlofia Kātoanga. ʻOku ʻi ai pea mo hono pulupulu, pea ʻoku toe ʻi ai mo hono tekiteki ko e sila. Ko e kiʻi kau polopola hono ua, ʻa e houʻeiki ʻo e Siasi, Siaosi Pakola Tupoulahi. ʻOku ʻi ai hono pulupulu, pea ko e tolu ʻo e kiʻi kau polopola, ko e kau polopola ia ʻa e Pule Vekatōlia pea mo hono pulupulu. Ko e fā, ko e Pule ʻo Pilisipeni pea mo hono pulupulu. Pea ko hono fakaʻosi, ko e kau polopola ia ʻa e Pule ʻo Pēsi pea mo hono pulupulu. ʻOku ou kiʻi taimi ʻeku lau, ʻeku hangē kiate au ʻoku puli e meʻa ʻe taha. Ka ko e ʻuluaki pola pē ʻoku sila, naʻa mou fanongo naʻe ʻosi tala ʻe he tangataʻeiki pule ʻo Melipoane, ko e foʻi hala eni ke tau kau ai kamata ia he pō ni. Ka neongo ia, heʻikai ke mau lau kafo, kuo mau lau lava he ʻofa pea mo e teuteu kuo fai ʻe he ongo vāhenga ni. Tā ko e mahalo ʻe toki talafi atu pē ia he Western Union ni, kae ʻoua ʻaupito Nāsili hoʻomou ʻamanaki. Ka ko e tala kātoanga ia pea mo e teuteu ʻo e ongo sea ʻo e ongo vāhenga, pea mo e teuaki ʻo e ʻaho, pea mo hono meʻatokoni mātuʻaki lahi mo fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakameʻite, ko e tokanga pē kau hea, molemole pē, momoko, ko e ngaahi fakameʻite ni ko e senitā foki eni, ʻoku ou ʻilo au te tau ʻaho ia tautolu he ngaahi fakameʻite. Ka ko e meʻa pē ia ʻa e kau tangataʻeiki, ko e kau fakameʻite, ko e fakaholo ʻilo pē. Pea ko ʻetau ʻuluaki fakameʻite ʻo e efiafi ni, ʻoku fai ʻe he fokopule ʻo e Pule ʻo e Vahefonua, ʻo Mōsese Kalo. Mālō ʻaupito. Mālō. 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 Mou mavaha. Mou mavaha ʻi he fiefia. Mou mavaha ʻi he fiefia kia Sihova. ʻA e ngaahi fonua kotoa. ʻOmai ki he houa ni mo kitaua. Mou mavaha ʻi he fiefia kia Sihova. ʻA kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi he ʻapi ko Fanongo-Lelei he ʻaho ko eni. Tauhi ʻa Sihova ʻi he fiefia. Haʻu pea mo hiki ki hono ʻao. Mou ʻilo, mou ʻilo ko Sihova pē ko e ʻOtua, ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua ia. Ko ia pē naʻa ne ngaohi ʻa kitautolu. Naʻe ʻikai ke tau ngaohi ʻa kitautolu. Ko hono kakai ʻa kitautolu. Pea mo e fanga sipi ʻo ʻene ngoue. Hū ia mai he matapā mo e fakafetaʻi, ko e ʻaho ni ia. Haʻu ki hono ngaahi lotoʻā mo e fakamālō. Fakafetaʻi kia Sihova, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku angalelei ia. ʻOku angalelei ʻa Sihova. ʻOku taʻengata ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Pea ko ʻene moʻoni, ʻoku mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Fakamālō atu hūfanga he fakatapu. Ko ha loto kuo toʻoa ʻi he fiefia, pea ʻoku ʻikai toe lava ia ʻo pukepuke. Ka kuo pā ki tuʻa ʻo hoko ko e pā mamahi he ʻaho ko eni. He ʻoku hā? ʻOku angalelei ʻa Sihova. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ko hotau maʻu ha ʻOtua. ʻOku ne ʻofa ʻi hotau kakai. ʻOku ne kei fai pē hotau tokonaki. Pea ʻoku ne fai hotau foki. Ko e monūʻia ʻana ʻo kitaua he ʻaho ko eni. Pea mo e konifelenisi ʻo e 91. ʻOku kei hā holo pē ʻa e tamasiʻi ʻeiki. Naʻe hā he ʻaneafi. Pea māfana ai ʻa e ʻapi ko Fanongo-Lelei. Naʻe hā he taimi kuo ʻosi, ka maʻu e faifekau mo e setuata ʻo ifo pē ʻenau tokonaki ʻa e feilaulau. Naʻe hā he Sela, ka maʻu e setuata mo e kiʻi kāinga ʻa e Pelesitauni. Pea naʻe ʻikai ke fai ha lau kafo. Naʻe fai ʻa e lau lama. Mālie he naʻe hā he konifelenisi ʻo e ʻaho ni. ʻOku lolotonga ʻi heni ʻa e tamasiʻi ʻeiki, he ko ia ʻene palōmesi. Māfana atu ʻa e loto ni fakakolo fakamolemole. Tuku muʻa, kau hanga fakahāsino ha misi naʻe hā he ʻaneafi. Ka ʻoku ʻikai ke hoko ko ha misi, he kuo tau mātā tonu ʻi hotau toʻutangata. Ko e lolotonga ʻa e fononga hau ʻa e tangataʻeiki ko Sione ʻEsela Volo he fakatoka, fakamolemole atu, fakamolemole atu ka pēpē. Fononga hau ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga tama ko ē. Ko hono talaange pehē ni, ʻe Sione ʻEsielauo, te ke fononga ki ʻAositelēlia. Pea ko e ʻaho 9 ʻo Nōvema ʻo 1979, te ke fononga ai mo hoʻo fānau ki he kiʻi kolo ko Pelekitauni. ʻOku ʻi ai e ʻapi ai ko Haʻa Fakahena ʻo Palakapa ʻi hena. ʻOku ʻi ai e tangataʻeiki ai ko Siaki Fekitoa pea mo ʻene fānau. Ko e taukei he hiva. Pea te mau fokotuʻu ai ʻa e Siasi ʻo Tonga he kiʻi loto fale masiva ko ē. Kāinga, ka ʻi ai pē ha meʻa ia ʻoku tala ʻe he ʻOtua ʻoku pau hono ʻaho, pau hono tuʻutuʻuni, pau hono taimi, pau hono feituʻu, meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e taʻepau ʻi he fofonga hotau ʻOtua. Ka ko e mālie ia ʻo e kiʻi konga ko eni ʻoku pehē ni hono fakalea. Te u fakaola hoʻomou ngāue. He ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngāue maʻamoutolu, ko hoʻomou ngāue maʻaku. Ola pē ngāue ka fai ʻe he tangata, ʻo ka fai maʻa e ʻOtua. Ka tau ka fai maʻatautolu, ʻe ʻosi pē meʻa ʻata. Ka tau ai ka tau pule. Vahefonua ʻAositelēlia. Ko e ola, ko e ngāue ko ē naʻe fai, ʻoku fakasino ia he ʻaho ni. ʻI ai e kau tangata naʻa nau mātuku mai mei he ʻapi ʻo Haʻa Fakahena, ʻo nau hoko ko e ngaahi poupuliki, ko e ngaahi faiakalotu ʻo e vahefonua. Kuo tō mai honau tokolahi, kuo toe pē honau ʻihi. Fakatokangaʻi e meʻa ko eni, vahefonua, 1929 ʻa e Siasi ʻi Tonga hono fokotuʻu, 1979 ʻa e Siasi ʻi ʻAositelēlia. Ko ʻene hoko ko ē ʻa e teau taʻu pe ko e senituli ʻo e Siasi ʻi Tonga, kuo 50 taʻu ʻa e Siasi hono fokotuʻu. Ko e lava meʻa ia naʻe fai ʻe he kau tangataʻeiki ʻo e ʻaneafi. Naʻa nau fepaki mo e ngaahi faingataʻa. Naʻa nau ʻinumia e kona. Kae siofi mai ʻa e ʻaho ni. Ko e māfana ko eni, ko e ʻuluaki fatongia ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Koeʻuhi pē ko e tōʻanga naʻa nau fai he ʻaneafi. ʻO fai, ko e ʻoku tau mai ke tuku atu lolo ia, mālō. Mālō. Praise the Lord. Fakatapu atu kia Siaosi Pakola Ula. Fakatapu atu kia Kātoa Kikali ʻo Loto Senela. ʻOku molemoleʻi ange e motuʻa ko eni. Naʻa kuo hala e taimi ʻo e tuʻu. Ka ko e tuʻu eni ia ko e māfana. Ko e hā ha kiʻi lea ʻe lava, ka māfana hoku loto he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he Faifekau Pule ʻo Loto Senē, Mōsese Hakau. Faifekau Pule ʻo Vikatōlia, Sione Senilauo. Faifekau Pule ʻo Kunisingana, Mōsese Uele. Pehē ki he Faifekau Pule ʻo Loto Toafa, Talanoa. ʻOfa atu Mōsese. Talu e kamata ʻo ʻetau fakataha he ʻaho ni, ʻoku ʻikai tuku e fakakaukau heʻetau fakataha. Kae tuku e fakakaukau ki he fakahisitōlia ʻo e vahefonua ʻAositelēlia. ʻAho ni ia naʻe ʻikai ʻilo. Naʻe ʻikai ʻi ai ha misi ki he ʻaho ni Mōsese Hakalo. Ka ko e mālie ia e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki he vahefonua Niusaulele. Ko Niusaulele ko e tamai eni mo e faʻē ʻa e Siasi ʻo Tonga vahefonua ʻAositelēlia. Pea ʻoku tuʻunga ʻi he māfana he ʻaho ko eni. Kapau naʻe ʻikai te ke lele ʻaki e fuka ʻo Mōsese, ʻe fēfē hoʻo. Ka ʻoku mālie kiate au e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, fakapovete, pea fakafoki, ʻo fakamaʻu. Fakamaʻu ʻa Sosefene. He ko e tamai ia mo e faʻē ʻa e Siasi. ʻOfa lahi atu. ʻOua te ke puaki ia ʻi he motuʻa ko ē. Ko e puaki ka fēfē Siasi. Fanongo he lea ʻa Sēti. Pea fakatumutumu hoku loto, ko Sēti Hakalo, ʻa e fokotuʻutuʻu ngāue kuo ke fai. Pea moʻoni e lea ʻa Sēti, ko e taʻeʻofi, ko e ongo tangataʻeiki. Ka ko e mālie ia hoʻo unuhi mai kinaua, neongo ʻikai siʻi ʻAkuila, ʻikai siʻi ʻApeleki. Ka ko e meʻa naʻa ke ʻilo fakahoko. Mou fakamolemole ka lōloa e lea ko e māfana. ʻAlo pē ki he meʻa ko e lōloa uike. E lea ko moʻoni. Fakafofonga tangataʻeiki ki mātuʻa, fakataha naʻe lele mei he vahefonua kau ako. Ko e mau lele mai mei he kau ako. Kapau ʻi ai ha ʻulungaanga ia hā atu fakamolemole. ʻOku mou meʻa ai ki he kau ako. ʻE tuku pē ke fai ha lea māfana. Fakafofonga atu ki mātuʻa ʻoku lele mei he kau ako. ʻI ai ha kiʻi lea mei he lele ʻa e kaihaʻa ʻoku pehē, ko hai nai naʻa ne ʻilo siʻi tama? Ko e fehuʻi ia kiate kitautolu kakai vahefonua ʻAositelēlia. Ko hai naʻa ne ʻilo siʻi tama? Naʻe talaange ʻe haʻa tuʻi ke ō ʻo kumi e kiʻi tamasiʻi pea ʻikai ʻilo ʻe māmani. ʻIlo e kiʻi tama pea ʻeke atu, ko hai naʻa ne ʻilo e kiʻi tama? Talanoa naʻe fai, ko e foʻi toko tolu naʻa nau nofo ua. ʻEke atu ki he toko tolu ko eni, ko e anga fēfē hoʻomou ʻilo e kiʻi tamasiʻi? Ko e tali ʻa e toko tolu, ko e maama naʻe huhulu mei he loto langi ʻo tataki mai. Mōsese, ko e toko tolu eni ʻoku nau ʻi heni. Sione Seingaulo, Mōsese Ueleni, Tanoa Valu, tataki he maama mei he Tupuʻutala ʻo ki loto Sene. He puha, ʻi ai e puha fuakava ʻi loto Sene. ʻIkai ke ʻi ai ha taʻu pehē. Hangē ko e taʻu kuo tau lave ai, ʻofa lahi atu. Mālō e lea, mālō e māfana. ʻIlo pē ko e taha pē taha ʻoku māfana he pōpō. Mahino ʻoku ʻi ai e kau e Laumālie. ʻOku ʻi ai e tau ngaahi fakapēpē ko e kāinga ʻo e pule mei Puane. ʻOku nau talamai ke nau hū he taimi ni. Ko e taimi. Mou hū ʻanenai he kuo tau kamata ʻetau konifelenisi, tau ʻamanaki au ke mou hū ʻaneefiafi. Kae ʻai leva ke tau sio ki ai, ke kamata ka ko e meʻa pē kuo toe ongoʻi mai ki mui. Kae teu mai e kāinga tangataʻeiki, sea ʻo e fakataha konifelenisi ʻa e Vahefonua Niusaulele. Teu mai. Ko e meʻa mālie foki ia ʻe mau Muimui atu e tangataʻeiki Paipini ʻo fai ʻemau kiʻi kava. ʻE, Sam, kuo mou kamata pē ko e ke mou ʻilo hoʻomou ngoue. Hoʻomou punake, kapau ko e ke ʻilo e anga hoʻomou ʻalu pe te mou pē. ʻA ia, mālie fakameitei. Tō! Ko e laku ena pē ʻi he mou tui. Ko e kāinga ai. Toe hao pē. ko e hau taʻefiliua, ko e maluʻanga pea mo e haoʻanga e toʻutangata ki he toʻutangata. Tapu pea mo e ʻaho mo hono ʻuhinga, kae ʻumaʻā hono mahuʻinga. Fakatapu ki he ʻapi tupua ʻo e lotu. Fakatapu atu kia fānau ʻa houʻeiki, kātoa mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he kau tangataʻeiki, faifekau pule ʻo e ngaahi vahefonua. Kae ʻumaʻā e siʻi kau pāloti, houʻeiki fakafofonga. Kae ʻumaʻā e siʻi kāinga ʻofeina hono kotoa kotoa, ʻoku tau lōnofu ʻi he malumalu ʻo e ʻapi ʻo e lotu. Fakamolemole atu, ʻoku ou ʻilo kuo maʻu lōloa e ʻaho. Ka ko hai te ne lava ʻo taʻofi ʻa e fiefia ʻoku fai ʻi he ʻEiki? Ko e tuʻunga ʻa e fiefia ʻo e houa ni, koeʻuhi ko e faʻahinga lelei ʻa e Lami. ʻOku ne manatua kitautolu, pea mo e tō fatongia ʻoku tau fai ʻi heʻene loto ngoue. Moʻoni ʻa ʻene tala, naʻe ʻikai ko kimoutolu naʻa mou fili au, ka ko au naʻa ku fili ʻa kimoutolu. Ko e ʻaho fakakoloa, he ʻoku fai e manatu melie. Hangē ko e ngaahi lea naʻa tau fanongoa ʻi he pō ʻaneafi. Kuo tau toe fakamāʻopoʻopo mai ki he ʻapi ʻo e faʻē ʻo e lotu. ʻOku manatu melie ki he Sipei Taiamoni ʻo e Siasi. Ko e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku fai e fakahohaʻa. Nau siʻi lele mai ki he vahefonua Senē ʻo fai e tautapa mo e kole ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e ʻaho ko ia, Sione Seila-Vulu, ke tukuange muʻa ʻa Vikatōlia ke mau ō ʻo langa e ngāue, he kuo ngali tangata ko e tuʻunga ʻi he tauhi tama naʻa mou fai. Pea ko e maka fakaʻilonga ia e Sipei Taiamoni, ko e taʻu ia naʻe mavahe ai ʻa Vikatōlia ʻo hoko ko e vahefonua. ʻE Senē, ʻoku mau laka pē tangata he ngaahi ʻaho ni, koeʻuhi ko hoʻomou tauhi mo e akonaki mo e lotu naʻe fai, ko hoʻo teu tama eni kuo tangata he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e lea ʻi he lolotonga ʻo e kātoanga lalahi ʻi māmani. Pea ʻoku fai e taimi ʻoku fai ai e fakataha e ngaahi fonua lalahi, ngaahi puleʻanga, ngaahi kautaha, ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe ʻo e moʻui. Pea ko e lea ʻoku pehē, ke ōngataha ʻa e kehekehe. Ke ōngataha ʻa e kehekehe. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau fakataha mai ʻi Senē. Ka naʻa tau lele mai, tukuange fakatapu, mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo ʻAositelēlia. Pea ʻoku tau ō mai ki he fakataha konifelenisi ʻa e Siasi hono 91. Pea ʻoku takitaha ō mai mo ʻene loto, mo ʻene fakakaukau, mo ʻene ngaahi fokotuʻu kehekehe. Ka ko e fehuʻi ʻoku fai, ko e hā e meʻa ʻe malava ai ʻa e kakai ʻoku nau maʻu e ngaahi tōʻonga moʻui mo e ngaahi ʻulungaanga kehekehe ke nau hoko ʻo taha. He ko e meʻa faingataʻa, kapau ʻe tānaki mai ha kakai kehekehe, he ʻikai ke malava ke maʻu ʻa e melino mo e feʻofoʻofani, ko e tuʻunga e kehekehe ʻa e fakakaukau, ʻamanaki, pea mo e taumuʻa. Ka koeʻuhi ko ʻetau fakataha ʻi he ʻaho ni ko e lotu, ʻoku malava ai ke tau ōngataha ʻa e ngaahi kakai kehekehe Siasi ʻo Tonga ʻo taha pē. Ka ko e taha ko ia ʻoku ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko ʻene folofola naʻe fai kia Sione, ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ko ʻeku fānau, ko hoʻomou feʻofaʻaki. Ka ko e mālie ʻo e talaʻofa ko eni, ʻoku toe tala mai pē mo hono akonaki, pea mo hono fakahinohino. ʻA e founga ke fai ai ʻetau feʻofaʻaki. ʻO ʻikai fakatataua ki he ʻofa ʻa Paula, ʻofa ʻa Sione, pe ko e ʻofa ʻa Mātiu. Ka ʻoku ne tala mai pē, ke mou feʻofaʻaki, ʻo hangē ko ʻeku ʻofa ʻiate kimoutolu. Ko e ʻofa ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai filifilimānako. Ko e ʻofa ʻa Sīsū, ko e fakamoʻoni ʻo e lea ko e ʻofa, ko e kau se fai ha te fiemaʻu, ka te fai ha meʻa maʻa ha taha kehe. ʻO hangē ko ʻene fua ʻa e ngaahi hia kehekehe, ʻo aʻu mo ia ki he kolosi ʻo Kalevale, pea ne kalanga kuo ʻosi, kuo lava. ʻE Sene, ʻaho ni, neongo kuo tau lele mai mei he ngaahi potu kehe, pea naʻe ʻi ai ʻetau ngaahi fakakaukau kehekehe, ʻaho ni, ʻoku tau taha pē ke fakamoʻoni ʻetau ʻofa he ʻEiki. Ke tau fakamoʻoni ʻetau ʻofa hotau kiʻi siasi masiva. ʻOku ou ʻofa lahi atu heni ki he ngaahi fofonga tamai, kae ʻumaʻā ngaahi fofonga faʻē, ngaahi taʻokete, kae ʻumaʻā fanga tuofefine. Fiefia hoku loto he mamata atu kiate kimoutolu he ʻaho ni. ʻIkai ai ha lea feʻunga ke fakamālōʻia ʻa e māfana mo e folanima kuo mou fai he ʻaho ni. Taau pē ia mo e faʻē. Moʻoni ko e vale ia tama. Te u taau pē mo kimoutolu. Te mou maʻu ʻa e ʻofa naʻe ʻia Kalaisi. Fakatauange ʻe Siasi ʻo Tonga, Vahefonua ʻAositelēlia, neongo naʻe kehekehe ʻetau ngaahi fakaʻamu mo ʻetau ngaahi fakakaukau, ka ʻoku tau taha pē, ko e ʻuhinga ko hotau ʻEiki ko Kalaisi. Te tau ikuna ai ʻa e fakataha ʻa e konifelenisi 91, ʻoku kei toka e melino mo e feʻofoʻofani. Ke fakamoʻoni, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻEiki, ʻo mai kia. Tau ʻave ke hoko eni, ko e fānau ko eni, ko e ako tupu eni ʻo e Siasi ʻo e Matoni, ʻoku nau fakamokomoko pē. Ko e tau ko e mātuʻa mei motu. Mālō e tau lohu, ʻa e fisi pulu, ʻa e tau tupu. Ka pehē pē, ʻoku pehē pē ʻa e konga ko eni ʻoku malumu atu. ʻA e fakatōtō pē, naʻa lava atu he pangei te wanoa e te vili. ʻA e tau mau he ʻaho ko. ʻOku ʻi ai e lelei pē. ʻOku ou ʻi pē, tau ai mai pē. Ka ʻikai ke mou toe ʻai mai ʻo kapale, fai mai tau mosi. ʻA mou toki loa mai pē mou toki peaceful ʻi loto. ʻAi, ngāue ke te u fakaʻite. Ko e pau pē naʻe ko e lautohi ko ē ʻo e Matoni. ʻE tangata ko ʻo e fānau ko eni. Hangē foki ke tupu ʻaki ʻi he kautahi, pe ko e hā kuo tuai ai hono kapa ʻi he kolotamu ko eni. Talaange he mātuʻa, ko ai e fuʻu maʻau ia ʻoku nofonofo pē ʻi he ngaahi kolotau. Naʻe ui he mātuʻa ko Longolongotau. Tuʻu e fili takangatangai ki Fanongoʻelei. He ko ai e fuʻu maʻau, e pou ʻao, e pou maama. Naʻe toafa, fakamalumalu ʻa Fanongoʻelei. Naʻe tauʻatāina hopo fakameʻite. Holo taua ngaahi vahefonua. Fale Alea hono 51. Mālie e teu fakameʻite. Ko e punake eni ʻa e kau taʻalunga ko eni ʻoku tuʻu pē tapa. Fale atu ko e mai, ko e mai punake au. Ko e punake ena, ko e punake ena tolu kau. Ko e meʻa ia ke mau hapai kau taʻalunga ko e kau punake ko eni. Test. Mālō, mālō. Mālō. ʻOua te mou mai ʻo tala mai ʻoku mou fāmili, ka mou toki tatali ke mou teuteu. Ko mou haʻu pē pē mai, ko pātolo ni mau mau. ʻOua te tala mai pea mou toki ō mo tolo te. ʻUhinga ke tau hokohoko pē, toki meʻa ko takai ni ko mamata te mokomoko. ʻIo, mei kuane, ko mou fāmili te. Kamata ke tukutuku mai mei kuane. Kole fakamolemole pē he lahi e pule ʻa e tangataʻeiki. Kole fakamolemole atu ʻa e fonua mo e pule. Tuku pē ke fai ha kiʻi fakameʻite. Ko e taʻahine eni ʻa e Faifekau Senituli. Mālō e hoko ki he taʻahine ko Mika, kae ke hoko ki he taʻahine ko Tū. Feʻunga. Ko Veha. Mālie te tau longa. ʻAi, mālie e tauʻolunga, fakamāfana. Mālō, ko ʻetau fakapēpē hoko, ko e fānau ia. Ke maʻu e tangataʻeiki pule, pāloti, kau fakafofonga, mo e kau ʻaloʻalo, mo e kau hekanoa, mo e kau fānau ʻa e toafa, mo e kātaki ʻo kātoa ki loto ke tau hanga ʻo ʻalofi e fānau, ko e fakapēpē ʻoku teu ke fai. Naʻe folau atu ke mau fai kau he Mapinoi. Naʻe ʻalu atu ko e misiona. ʻOku ʻalu atu ʻo tuki tāpuni e moʻui hala ke ona toe folau atu. ʻAlu ia ke ʻai e lelei e fā ke mau ʻosi atu pē. Ka ʻoku ia, ko ʻenau vaka ʻoku vevela fānau mei he toafa. ʻE kau fakataha. Ke hifo e fakapēpē, ke fakapēpē ʻapi. Ko e Namoa ē, Namoa Tupua. ʻO mai ki ai. Kuo nau lalahi fānau, kuo nau talavou. Kae ko e punake eni ʻoku ne meʻa atu e mui. Tō atu e teunga. Ko e hingoa e teunga ko eni, ko e Pepe Fakatule. Toe fakamolemole e Siasi Fakalafu Fula. ʻOku mau sili. Ko e ʻuhi ko e kiʻi Siasi Tauʻolunga naʻe fakaveʻi ai e kiʻi fakatapu ʻi he toafa, fakamolemole lahi naʻa ku mau fie matamuʻa. Ka ko e ʻuhi ko e fakakoloa e kiʻi kāingalotu e Siasi ʻo Tonga, ko e foaki he puleʻanga ʻo ʻAositelēlia ʻa e Siupeli Siliva maʻa e puleʻanga. Meʻa ange ai e taʻahine ko Lātū Fusiteka, pea ko hono Siasi Tauʻolunga ē naʻe fakakoloa siʻetau fānau. ʻIkai ke pehē ko ʻemau fie hā, ka ko e ʻomi pē ongoongo ke mou meʻa ki ai, naʻe tokangaekina ʻetau kiʻi fānau mo e kāingalotu ʻi he Uēsite. Tuku kehe ange e ngāhau siliva, naʻe meʻa ange ai e tama pilinisi ʻUlukālala, ka naʻa mau ō ʻo fai hotau fatongia ki ai. ʻOku makatuʻunga pehē siʻemau fiefia, ka ko e faingamālie ʻoku ou kole ke u fai ai ha fakamālō, koeʻuhi ko e ongo kāinga ongosia ʻo e ʻaho ko eni. Kāinga ʻo e Atoni, naʻe pehē ki he kāinga ʻo Kelisitani, naʻe fai kau vāhenga ʻo e siʻi kāingalotu. Hangē ko ʻene toe langaʻi mai ʻa e fakamanatu e talanoa ʻo Lepuhā, ke mou toe fanongo pē ki ai. ʻA e siʻi feinga holo ʻa e faʻē pea mo ʻene tama he lau ʻoneʻone. Pea ne fakatokangaʻi kuo tangi pē ʻene tama pea puke hono nima. Lele atu ʻo ʻai hake ʻa e tapu pehē he faʻē siʻi lavea ʻene tama. ʻAi hake hono nima kuo ne puku pē ki lepoaki. Pea mahino leva ki he faʻē ko eni ko e makatuʻunga siʻene tangi, ko ʻene vakai hifo ki he kiʻi lepoaki kuo hā hake ai hono ʻata. Pehē leva heʻene faʻē, ʻio, tā ko e hinoa eni ʻeku tama. Ko ʻene vakai ki he kiʻi lepoaki, fakamolemole pē ko e faʻahinga ʻo e kolo kalu. Tā ko ʻene vakai ki he kiʻi lepoaki, tā ko e ʻuhinga siʻene tangi, ko e siʻi hā hake ai hono ʻata. Pea ne pehē, ui ai tā siʻeku tama, ko e kiʻi Lepuhā. ʻE kāinga ʻo e Matoni kae ʻumaʻā Lekauli, Lepuhā hoʻomou ngāue ʻaupito. ʻE kāinga ʻo Sene, Lepuhā hoʻomou ngāue ʻaupito. Pea kuo hū noa mai ai e kiʻi fānau ki he toafa. Mālō ia naʻa ku pulutāmaki he kau peau ʻo e ngaahi fakataʻane. Ka sai pē, ko e pulutāmaki pē, ko e meʻa ʻoku mou ʻofa ai. Pea ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. ʻE Sivaʻu he kiʻi fānau mei he toafa. ʻE kau atu pē mo kimoutolu ʻi he fiefia. Fakamālō atu he kau kolokola kuo foaki. ʻE faifai ʻeku lea fakamālō he uike ni, pea ʻosi ʻeku lea fakamālō kae toe pē ʻeku longo. Fakamolemole atu koeʻuhi ko e siʻi tuʻunga mātuʻa naʻa mau fononga mai, he moʻoni ʻa e lea naʻe fai he tangataʻeiki faifekau pule he pō hiva ʻi Tonga. Sio pē ʻa e tangataʻeiki ʻoku ʻai ke ui ke fai ʻenau fāmili. Ka ʻoku hangē pē holo pē kiʻi fānau mo e tangi, pehē atu e tangataʻeiki, fakaʻi ʻoku mou mafili tangi ai. Talaange kiʻi fānau, ʻoku mau ʻofa ki heʻemau faʻē. Talaange he tangataʻeiki, pē sai, mou punou ake tau tangi ka tau toki lotu. ʻE Matoni, tuku ke mau kiʻi tangi fakaʻosi pē he fānau. ʻA e ʻaho ni pē ia. Ka ʻikai, ka toe pē ʻeku lea fakamālō he ko e, ʻe ko e lea fā pe nima. Koeʻuhi fakamolemoleʻi ange kiʻi mātuʻa pē, ʻoku teʻeki ai ke nau fakatokangaʻi hoku kakai tokolahi. Ka ko ʻemau fakaangaanga eni ki he taʻu hono kahaʻu, ke mau ʻunu mai, toe ō mai pē ki he konifelenisi. ʻOku ʻikai ke mau toe talutu mautolu ki lalo. Ka ko ia, fakamolemole atu, kae fai pē ha tuʻutuʻuni ʻa Vikatōlia ki he taʻu foʻou. ʻOfa lahi atu kāinga ʻOukosia, fakamālō atu, Siono. Fakaʻosi ai kimoutolu koeʻuhi ko e kiʻi afe kuo fai. Leva malanga kau ngata hē. tāpuakiʻaki ʻa e māʻululu ʻa e kāinga ʻi Pule mo e kāinga Foipuane. Hangehangē ko e te ai ha fāmili te toe. Ko e hoko mai ko e māʻululu eni ʻa e kāinga. Ko e kau pōpula ko eni ʻa e Siasi Pakoa, ʻa e hono pulupulu, ʻoku houngaʻia ʻaupito ʻa e siasi ʻi he fakaʻosi kuo fai, ʻoku ne foaki e kau pōpula pea mo e pulupulu, pea māʻulu ki Lupetea, mālō ʻaupito. Mālō eni, halo tupu e Senitā, ʻe Matoni, nau fai atu ha foʻi exit song. Iko ai foʻi mā. I will see you again. Saame 145. Mo hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mo sali pē ia fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea ʻoku maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Haleluia. tau lele ʻi he lova ko ia ʻo e fakakukapi kuo toka ʻi hotau ʻao, kuo kāpui kitautolu ʻe he kau fakamoʻoni Tonga. Mālō atu Mākete. Ke mai ke mālō ko e kāinga. Ko e mai fale, ko e kāinga ʻo e fale. Tau maʻu ke tau Mākete. Te u talanoa ki he utu longoaʻa, angi hono ʻea, hono ʻea fakalata. ʻUtaʻanga ia ʻo e folau motokā, ʻo ka hengihengi mafoa ʻa e ata. Tau ʻeva hē ki he utu longoaʻa, angi e hingano pea mo e fā, maile ʻo e funga, Haʻamoa. ʻIo, mālō, mālō. Mou teuteu. ʻOua naʻa ngata pē he teuteu hoʻomou mamata, kae teuteu hoʻomou uāleti ʻi he faiva ko ē, ko e fakaʻau mai ko e lelei taha eni ʻo Melipoane. Ē, ko e paʻu e taha pē mai taʻe paʻu. Ko ia ngai faiva ko e paʻu e taʻe punake. Ko e teuteu ki ai Sene, naʻa tō lalo ʻa Sene. Teuteu e meʻa kotoa, kae ʻamu ange, teuteu e uāleti ke fafale. ʻIo, he uai tau faiva. Ko e punake ni talamai he ʻikai siʻi hoʻomou ʻamanaki. Naʻe kole mai fānau ke nau kāpui he song. Ka ko au e punake ʻo kole mai tuku ke mau kāpui. Kae kātoa ʻa e ʻIo. ʻAlā ia, ʻe ia ki he kau faiva. Sene, ko e foʻi lotu muʻa ko eni ko e fānau pē ia ʻo e tuʻa ʻe taha. Mai ia Melipoane. Moʻoni e lau lau. Mālie Patuelesi. Tuku ai interview me kualo. lea ki he tangataʻeiki, ko e lotu lelei, ʻa e lotu ʻo e motuʻa. ʻUnuʻunu mai kau fanafana atu kia koe, kia ue foʻi lole, tali muʻa ʻe koe. Tuku au ʻo faʻa loi mai kia au, kia ue foʻi mafu, tali muʻa ʻeku lau. ʻOatu e fakamālō he Puleʻanga Fono Niu Sauele, ʻi hoʻomo vāhenga, mo e tō fatongia kuo fai ʻo fai kona. Mālō atu ki he kau fāmili pē, ki he kau faifekau pē, mālō ki he moʻui. Mālō e kei kātaki ʻo fakatapua ʻa e ʻuluaki ʻaho ʻo e Falealea ʻo e lotu, kuo fakahoko ai ʻi Niu Sauele ʻi he efiafi ni. Ko e fakamolemole atu, Puleʻanga Fonua, ʻa e vāhenga, pea kuo mou hālofia, taʻe feʻunga e tō fatongia, pea ʻamanaki kuo hangē kuo siva, ʻoku mau kole fakamolemole atu. Ko e namoa tupu ʻa e vahefonua. Pea ʻoku ou ʻilo, ʻoku ʻikai ʻi ai ha tō fatongia taʻehounga kiate kimoutolu, he ko e fānau tama ʻa Sene. ʻO fakalahi atu e kole fakamolemole, ʻi ha tō fatongia, ʻa e kiʻi motuʻa ʻoku fakaongo atu e tuʻutuʻuni ʻa e pule vahefonua, ʻoku mau kole fakamolemole atu. Kole atu, ʻoku ʻi ai ʻetau pākingi, ʻoku pākingi ʻi he ʻapi ko eni ʻoku hanga mai, ki he kei hū mai ki ʻapi ni. Naʻe haʻu e tangataʻeiki ʻanepō, ʻai ke tā ki he kau polisi, ʻi he taimi fiemālie, kuo tau he nau, honau pākingi, tau atu ki he musie honau ʻapi, kole fakamolemole atu. Ko e vā e ʻapi ko eni mo e ʻapi siasi, ʻoku fakaʻofoʻofa pulou taʻu. ʻOku ou kole atu ʻoua te mou maumauʻi. Fai ha fakamolemole ki he motuʻa tamai he tangataʻeiki ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi pē au e ʻapi siasi, ko e ke tokanga atu au ki he meʻa ʻoku fai ai. Ka ko e ko tāne, ʻoku ʻi ai pē siʻi kakai mo e kau folau ke kei mai ke nau siʻi lave. Ka ko e fakatokanga atu pē, kapau ʻoku tau hoʻo meʻa lelei ai, ʻa tātā meʻa ʻi he tau ai e loli tō ia, ʻa e tangataʻeiki ko eni, ʻa fai hangē ko tā ia ki he kau polisi, pea uesia ai ʻetau kātoanga, ko e ʻapi ko Fanongo Lelei. Mau tuʻa ʻofa atu, mau lava atu. Mālō. Tau fakaʻosi ko e mita ngofua. Ka tau mei fane ʻo taki mai pē ʻetau himi. Ko e 504 ʻo e himi ko e mita ngofua. 504 himi ko e mita ngofua. Ke ʻafio mai ʻEiki ki ho kakai tui, kuo maʻu e mālohi he meʻatokoni, 504 himi, ko e mita ngofua. Ke ʻafio mai ʻEiki ki ho kakai tui, kuo maʻu e mālohi he meʻatokoni. Kakai tui, Pea ke foaki ʻEiki e mā ʻo e moʻui. Pea ke fafanga ʻaki e fakataha ni. fakaʻuhinga. ʻOmi hoʻo tāpuaki ki he kakai tui, ke nau monūʻia ai teu ki he langi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe naʻa ko homau ʻOtua talu mei muʻa ʻe ʻAfiona. Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Talu ʻi muʻa ʻi muʻa, ʻoku ke ʻafio, ko koe homau takimuʻa. ʻIkai ai ha toe ʻOtua ʻe tuʻu ke tau ki hoʻo ʻafio. He ʻoku ke tokotaha pē he langi pea mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mau holo ki lalo he efiafi ni, ke fakamonū homau koloa, ke fai homau fatongia he loto ʻoku fiefia. Tala he folofola, ko ia ʻoku mamahi ke lotu, pea ko ia ʻoku fiefia ke hivehiva ʻaki ʻa e Saame. Tuku ke mau hiva ʻa e vakai ki hono lelei mo hono fakaʻofoʻofa, ʻa e fakataha ʻa e kāinga he feʻofoʻofani. Tatau ia mo e lolo mahuʻinga naʻe tā pē hala kava ʻo ʻĒlone, ʻalu hifo ki he tapa ʻo hono ngaahi kofu. Tatau ia mo e ʻahau ʻo Heamoni, mo e ʻahau ne tō ki he moʻunga ʻo Saione, ʻa ē ʻoku foaki ai hoʻo monūʻia, ko e moʻui taʻengata. Mahuʻinga e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko ʻemau kei maʻu ʻa e moʻui. Kapau naʻe ʻikai ʻa e moʻui, ʻikai hano mahuʻinga ʻa e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mau fiefia pea mau tui, moʻoni pē ʻa e poto. Ko hai ena ʻoku hā mai ʻo hangē ko e pongipongi, fakaʻofoʻofa ʻo hangē ko e māhina, ulu ʻo hangē ko e laʻā, manavaheʻia ʻo hangē ko e matatau mo ʻenau ngaahi fuka? Ko hai tui ʻa ha toe taha ʻe fotu ʻo tatau mo e ʻAfiona? Ko Sīsū pē ko e maama, laʻā ia ʻa homau laumālie. Mālō e kei maʻu taimi kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ke fakafolau atu he ngalu ʻea ʻa e tuʻunga mo e fatongia ʻo e efiafi ʻoku mau ʻi ai. Mālō ʻoku kei laumālie pē ʻa ʻUlukālala. Mālō ʻaupito ʻa e kuonga mo e ngaahi ʻaho. Kahaʻu e Siasi ʻo Tonga, tekaki pea tuku ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻaupito ʻoku fakalelei pē ʻa e kātoa ki fanongo lelei. Muka ia mo e moto efiafi ʻoku mau ʻi ai. Kei laumālie lelei pē tangataʻeiki palesiteni kuo ke fili. ʻOfa ia Tuʻipulotu Lofitu kātoanga mo e ngaahi ʻaho. Kuonga mo e taimi, moʻoni ē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko mautolu, ko koe naʻa ke fili. Vakai hoʻo tokoni he kuonga mo e ngaahi ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mālō ʻoku malu pē ʻa e sekelitali lahi, kae ʻumaʻā e talēkita pule. Mālō ʻaupito ʻoku malu e kau pule ʻo e fakatonga, pehē ki he kau pule ʻo e ʻotu muli. ʻEiki, mālō e maʻu taimi kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio. Kei vilingia e fuka ʻo Tonga, ko e mataʻikoloa ia ʻa e fonua pea mo e puleʻanga. Pea ʻoku ngangi hono matangi ʻi Fanongoʻolelei, ka lua hono lā pea māfana e ʻaho mo hono mahuʻinga. Hangē ko e tala ʻo e pongipongi, ko hai ki hē, ko hai ki hē. Kae moʻoni e kulukulu ʻo e ʻulufonua, penga pē te tau tō, ko ia pē te tau utu. Penga pē te tau tō, ko ia pē te mau utu. Ko ʻema toni eni. Kae ʻumaʻā e fānau mei he ʻapi ko Haʻa Fakahinga. Tuʻusi naua eni ʻo kinautolu e Tokonaki. Heʻikai ngalo ʻa Pesaleli, Lomani kae ʻumaʻā e kau tautehina ni. Tala pea ngali mo e ngaahi ʻaho pea mo e kuonga. Ka ʻi ai ha meʻa te mou ʻilo ai pea moutolu ka ko homou taha ʻi he ʻEiki. Pule eni ʻo e vahefonua ʻo Niusaulele. Ka ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua. Fakatatau ʻaki e ʻofa pea mo e līʻoa kuo tuku hotau loto lolotonga. Kuo ulu pea toi ai homau manako. Ka ko e lelei ʻoku fai ki ai ʻenau hau ʻaloʻofa. ʻOku mau masiva ai he lelei fakaenofo ko eni. Ka ʻi ai ha liuaki, pea ʻofa ke hoko ko e koto tāpuaki. Sino mo e ʻatamai, huanoa tāpuaki maʻa honau laumālie. ʻEiki, ʻoku mau tekaki atu e ngaahi ʻaho ʻoku toe. Heʻikai ngalo ʻa e ngaahi kāingalotu ʻoku nau teuaki e ngaahi ngāue. ʻA natula, fai mei hena honau fakakoloa. Ki Lepasi hifo muʻa ʻomai ha tuʻunga mo ha fiemālie. Tuku ke nimanima ai homau lakanga he loto ʻoku fiefia. ʻEiki, ka mau tutuku he efiafi ʻoku mau ʻi ai. Tutuku e meʻa ʻoku tutuku he ko e nofo tutuku. Kelesi ʻa e ʻAfiona, ke mau tutuku mo ia. Mau lelei mo fiemālie ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Mālō ʻaupito. Ko ʻetau tala eni ki heʻetau tēpile. Ka hoko mai he vāhenga. Ko e tēpile, ko e tēpile muʻa. Tuku muʻa ke fai e fatongia. Tēpile ʻolunga, ko e tēpile ko eni meʻa e kau vāhenga mo e kau pāloti. Ko e toenga ʻo e tafaʻaki, manatua pē kau ʻaʻahi, ko kinautolu teʻeki ai maʻu ha meʻatokoni. Pea ko e lava mai ia. ʻOku ʻikai toe maʻu ha meʻa ke toe hena. Ko e tala ia ʻo e ʻapi ni. ʻOku ʻikai toe fai ha toe meʻa ko e tō ki ʻapi e kau kuki. Pea ko e. Kātaki ko ʻetau taimi fakataha ki ʻapongipongi, ko e fakamanatu atu ʻe Tōtia, ko e 7 ki he kau faifekau, taimi nounou pē mei ai kuo e konifelenisi kakato, ko e 7 pongipongi, tau kamata ai ʻa e fakataha, fakaʻosi e fakataha kau faifekau. Pea teuteu mai konifelenisi kakato, ke tau hoko atu ai pē ʻosi e fakataha kau faifekau. Mālō ʻaupito. Tali muʻa e kole. Tuku muʻa ʻo faʻa Do you want to make $1,000 today and then $1,000?